келип отурмуз. Мен менин алдымда сөйлөп өткөн мына үлкен улуу ата-аналардын тилектерине кошула отурум. Эки маселе төңөрөгүндө кичкене оюн айтып келип отурмун. Биринчи осы 20 жылга кездешип 20 жылга келип отурган тилектер осыдан 20 жыл бурун осы мектеп кабырғасынан канаттанып ушту. Сонда кішкентай жас сәбиль қыз алды гүлдеп қайтты, сол өмірге қанат қақты. Содан кейін ауылда жұмыстар басты, жоғары оқу орындарында болды, үлкен білім алды. Ал ол қазақтар екінші мынау қыздар кеңесіп келді ғой, мынау біздің өзімізді кеңейтіп жатыр. Сондықтан осындай қызғалдақтар өсірген ұлағат ұстаздарға, ата аналарға үлкен рахмет айтқым келеді. Және осы жас қызғалдақтарды, жас шыбықтарды аялап, оларды өмірден жаңағыдай ренжітпей, қапа қылмай аялай беруге осы күйеу балдардың атынан сенім білдіруге рұқсат етіңіздер.
Өзгер айтарша қажетіңіздер. Сіздердің 10 жыл